Tsev huab tais, tau qhov muaj coob coob thiab. Peb los lom zem saib puab nov qab thaij. Tag lawm me me hab mas. Tuaj tsheb kev, tuaj tsheb kev tuaj hlawv khib nyiab. Cov no cov tub kawm ntawv tuaj pem vaj kheev tsev, kheev khib nyiab ne. Khib nyiab, hlawv khib nyiab. Yog nuav yog zoo kev txaj dluj hab yog. Yog, tsis tau khaws khib nyiab ntau kiag. Khib nyiab ko cov me nyuam kawm ntawv tuaj hab ntag. Yog, yog, me kuv hab kuv puab tuaj ua na yog. Tawm nuav ces peb mus saib Vaj Zoov Looj lub tsev huab tais taag, ces peb kuj taug peb txuj qub kev rov qaab lug rau ntsaab haiv ntsaam nuav, nce toj roob hauv peg, ntau lub roob ntau lub dlawm, lawv rov qaab txug rau haiv ntsaam nuav. Peb kuj mus saib txug peb lub nom dlawm Xyuam Yaaj sab sab ces peb mus saib dlawm Xyuam Yaaj taag, peb mam nqes lug rau ntsaab haiv ntsaam no, Hav Zas, yog tag tag puab hu ua Hav Zas no, ces peb mam li lug pw ib hmos tag nuav, ces peb mus ib nub ntawm Hav Zas hov mus txug ncua rau puag sim tom Los Kais, taab sub dlua. Peb mus ncig dlej saib dlej lab dlej ntsuab, peb mus saib ua si tim ntug dlej me ntsis, ces peb lug noj mov tom lub nom lab Thaib Ntas. Puab kuj yog tau zoo kawg, cov hluas nkauj Thaib Ntas kuj laub cawv rua peb haus mas ua yuj, tsis tsaa qhov ncauj qhov taag nrho lub nom tsaaj dlej ces kuv thov thov kuv ho tsaa qhov ncauj, tsaa peg ces puab kuj tsum. Ces Yij Tswv kuj haus, Maum Vwj hab Yej ob tug kuj haus, tab sis kuv tsis tso ob tug rua. Peb noj mov taag ces peb mus ncig me ntsis kuv lub zos Los Kais ntawd ces peb li cia mus rua peg Xab Pas lawm xwb. Peb maj maj lug Nplog teb ces peb kuj ncig tsis txhua li qhov kws kuv xaav ncig, tab sis mas lwm naj lwm zag, yog tas muaj sij hawm yug ob nam txiv moog xwb no ces maj mam moog saib ib qho zoo puas zoo moog xwb thiaj li tsis nyob. Ces peb moog coob coob ces maj maj kawg. Ok, ces mej mam saib tuaj moog ntxiv, sib ntsib dua, bye. Peb tuaj txug roob kws peb nqes rov qab tuaj nrog haiv tsaam. Ces txuj kev no, ces tib u tes, lug nrog hov rau tes u tes, lug rau hov no na, lub roob hu ua roob Xyuam Yaaj no, roob Xyuam Yaaj ces haib kug nrog li. Roob Xyuam Yaaj. Lug txug noj su no ne, noj su, peb tseem yuav mus rau, rov qab mus rau Xab Pas ces yuav mus noj peb teb chaws lauj. Peb tawm haiv ntsaam ces peb yuav mus rau pem, haiv ntsaam ces peb yuav mus rau pem Los Kais na, no txuj kev ces tawm plaws haiv ntsaam, haiv ntsaam ces yuav mus rau Los Kais. Tawm plaws hauv nroog haiv ntsaam no, ces mus rau pem Los Kais. Tus yog Tsab Paj Txus tus hov. Tab sis mas has zoo nkauj tias yog Tswj Kaum. Tab has tas peb tau hais tseem tso pliag los kais lawm, ho yuav paub has tas peb mus. Ib qho no ces peb nyob, nws ntsab xwb puas yog? Peb lab peb ntsuab ne. Ces ncaj qha ho mus pem Suav teb xwb. Cov tsev sab Suav xwb los? Tsev sab ho xwb, yog, yog, yog. Sab tid yog Suav, sab dlej tid yog Suav na, pem thib, qab meej meej li, sab dlej tid yog Suav. Tus dlej ntsuab lug Suav teb lug. Sab tid ces yog Suav li lawm, ho sab tim nuav ces yog Nyab Laj. Ub, peb tuaj xya phaav yim phaav ntawm mais, kuv tej nuav thaum cov laug tsiv teb chaws tim ub lug laj tus dlej nuav, tuab neeg tuag coob coob ib yam li peb cov tuab neeg tsiv hla Nab Qhaum ne, tab sis mas muab saib mas tus dlej nuav tsis luj heev, tsis luj heev. Yog peb tuaj yim phaav ntawm mais tuaj saib qhov nuav xwb na, yog qhov chaw kws ntxov kws thaum ub tej laug lug hla tus dlej lab dlej ntsuab nuav yuav mus rua Nplog teb ces kuj tuag coob npaum li kws peb cov Moob Nplog hla dlej Nab Qhaum mus rua Thaib teb hab. Ces qhov nuav yog ib qhov kws keeb kwm kws yuav taug Moob Qaab Moob Lwj ces yuav tsum tau tuaj saib tus dlej lab dlej ntsuab nuav tas zoo li cas, txhaj paub txug Moob tej keeb kwm. Huv dlej lab dlej ntsuab nuav peb taab tom yuav mus tso zag kis lub fais. Lub kaus mom, kaus mom tseeb, kaus mom Nyab Laj. Kuv tseem yuav saib thaib ej Suav no, kuv yog ntxawv kis tshiab no. Ces sib ntsib dua na. Coj mej mus ib lub lab Thaib Dam puab Las Voos nej mej ua ntawd saib noj mov, Las Voos hab noj mov hab. Nws pub puas loob phem Thaib Dam hau ne no, puab loob phem xib hab pib xi, Thaib Dam los hau lawm. Ua tau tus no ces kuv ntshav puas tsis Hà Nội tuaj txug no mas laib lawm koj puas paub? Peb tuaj pes tsawg kilomev lawm nram Hà Nội tuaj no nws mam laib nws ib phav kilomev ho tshaj ho. Taj laj peb kuv twb nrhav tsib lub twb tsis muaj. Kuv yuav tus khov khov. Peb lug txug ntawm lub taj laj hu ua Thais Nras no peb cov nuav yuav lug noj mov ne. Noj mov ces zaub mov tag tag rua peb. Ob tug hluas nkauj no yog ob tug, peb hluas nkauj, hluas nkauj Thais Nras. Puab puas paub lug Nplog? ສະບາຍດີ. ບໍ່ຮູ້. ຮູ້. ຄົນໄທຫວຽດນາມ. ຄົນໄທຫວຽດນາມ. Yog peb cov zaub mov na, cov zaub mov peb tseem tab tom noj mov. Txawj Pov, yog Txawj Pov tus tsav ntub. Peb noj mov no ne, peb tab tom noj, hais rau plag peb noj mov. Noj mov no ces Mej kaum tw kav tsij xo muab ntawd los xub. Txog koj thiab. Kuv twb tag ib chim kuv mam xa mej. Tsis haus ib. Cov sensitive information nkag ua no qab li ces laib na. Peb noj tag lawm ces peb mus ua si. Li no ces yuav li no xwb. All right, thank you. Nyab Laj, txuj kev cai nyob Nyab Laj teb no ces koj noj mov tag ces tseem mus nyob lub rooj no hauv thi nrag ces peb tuaj txais teb chaws peb tsis tau kawm txhua txoj kev cai ces peb coj li Amelikas ces peb noj mov tag ces sawv lawm, tab sis tag tag ces noj mov tag tau mus hauv thi no, yog mej cov tom qab pum no ces mej ua li no hais tias tej zag luag paub tas mej paub kev cai zog no. Peb noj mov tag ces peb mus txog tom ntug dlej lab dlej ntsuab, ces kuv kuj mus taug kev ntsab ntug dlej u, maj mam mus taug kev hov mus saib tus dlej lab dlej ntsuab zeb ndlig li cas, hab lug sib tshum li cas. Seb puas muaj qhov kws li luag has kws tus dlej ntsuab mas ntsuab, tus dlej lab mas ntsab lab, tab sis mas tus dlej ntsuab yeej pum li puab has yeej ntsuab, tus dlej lab ces yeej ndlig lab ploog lug hab tag. Kuj yog qhov kws zoo nkauj kawg li ces yog mus txug hov ces txhob maj maj ncig saib rau quas zoo ces txhob li txhwj pum txhua. Ok, ces li ntawd nawb, bye. Tuaj tsis txug no thaij tsis tau qhov no zoo zoo mas mus txug tsev mas yeej tseem has plaub has tsis taag na. Tuaj plig plig plag plag xwb ces tsis taag tuaj li na. Kuv paub tas peb team mas yuav txawv dlhau. Zoo nkauj kawg, dej lab dlej ntsuab, tshav ntuj quas lug li na. Haib tshaj plaws, zoo nkauj tshaj plaws. Luaj nkaus, luaj nkaus dlej Naj Teeb xwb no yog. Luaj nkaus ne, tus dlej lab dlej ntsuab mas luaj nkaus dlej Nab Khum xwb. Luaj nkaus Naj Teeb xwb tus no, tsis luj li. Tus dlej lab dlej ntsuab, dlej ntsuab sab tid, dlej ntsuab lug tshuam hov, ces dlej lab lug sab pem no lug. Ces puab no qhov kev kev zoo nkauj, tuab neeg tuaj saib tuaj taug kev ua si. Puab thaj chaw no yeej zoo nkauj xoom khuam na, kuj tsis muaj khib nyiab zoo li teb chaws Nplog. Teb chaws Nplog mas ub yug, kev pag av los pag av, khib nyiab los khib nyiab. Kuv xav tas zoo no mas ntshe yuav mus nyob teb chaws Nplog tsev mas xum tsis moog na, rau qhov tas